Apa tanda cinta kepada Nabi? Cuba tengok, dia lumpuh, dia tak boleh berjalan, tapi dia tetap datang solat berjamaah ke masjid. Kita sehat walafiat. Apalagi yang muda belia ni, sehat walafiat. Kalau kepada yang dia cintai, kepada perempuan yang dia cintai, apa kata dia? Lautan kan ku seberangi, bukit kan ku daki, Masjid An-Nur ku lalui. Apa ni? Katanya cinta. Kalau memang cinta kepada Nabi, datanglah sembahyang ke Masjid An-Nur. Ustaz Abdul Samad bagi tazkirah maulid di Masjid An-Nur, Masya Allah, tabarakallah, penuh. Macam mana sembahyang subuh esok? Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada perubahan di surau-surau kita, insyaAllah. Lepas maulid makin cinta pada Nabi, makin banyak baca Quran, makin sayang kepada Rasulullah, mengajak anak-anak muda belia kita. Dan yang paling penting, kita istiqamah iman dan Islam, mati dalam keadaan husnul khatimah. Next. Shadaqallahul azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jangan kemana-mana. Bagi doa untuk kahwin cepat. Baca semua, ikut. Rabbi. Yang ikut yang belum nikah saja. Apa yang dah berbini ikut pula? Yang belum. Nanti yang udah di tak boleh, tak boleh. Nanti marah perempuan di atas. Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Ya Tuhanku, jangan biarkan aku bersendirian. Engkaulah sebaik-baik pemberi waris. Itu doa Nabi Zakaria, dikabulkan Allah, dapat istri, melahirkan Nabi Yahya. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Apa kata orang tua-tua kita dulu? Langkah rezeki, pertemuan maut, kuasa Allah. Tak ada yang susah bagi Allah. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun. Kalau jodoh tak kemana, betul? Tapi saingan di mana-mana, betul? Semua betul nih. Saya seorang ayah. Anak saya telah menghalau saya bertahun-tahun. Adakah saya berdosa kepada anak saya? WhatsApp saya pun dia tak balas. Ada orang minum khamar, hidupnya senang, azabnya nanti di akhirat. Ada orang berzina, hidupnya senang, azabnya nanti di akhirat. Ada orang berjudi, hidupnya senang, azabnya nanti di akhirat. Tapi orang yang derhaka kepada orang tua, pasti dia akan dapat di dunia dan dapat juga nanti di akhirat. Innaka la tukhliful. Kalau ayahmu tak baik, berbuat baiklah kepada anak-anakmu, maka insyaAllah anak-anakmu di masa akan datang menjadi anak-anak yang soleh dan solehah. Ada 3 dosa besar. Ala adullukum ala akbaril kabair. Maukah kamu aku tunjukkan dosa terbesar di antara dosa besar? Pertama, al-isyraku billah, syirik. Selepas syirik, uququl walidain, durhaka kepada orang tua. Yang ketiga, syahadatuz zur, kesaksian palsu. Jangan pernah memberikan saksi palsu, baik kepada masyarakat maupun di mahkamah syariah. Mudah-mudahan Allah menjaga kita dari yang 3 hal ini, insyaAllah. Ya Allah, jadikan semua anak-anak kami yang hadir maupun tak hadir, semua anak-anak yang berbakti, berbuat baik kepada orang tua semua. Salam Ustaz. Salam dalam Islam bukan salam. Salam itu diucapkan 3 doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa hukum membaca talqin dalam bahasa Melayu? Talqin terbagi dua. Talqin sebelum mati, bisik ke telinga sebelah kanan. Tak ada ikhtilaf antar ulama. Laqinu mautakum, talqinkan orang yang hendak mati di antara kamu, telinga sebelah kanan. La ilaha illallah. Kalau dah nampak mulutnya mengucapkan, diam, jangan ganggu lagi. Kecuali kalau dia meracau, mengigau, dia bertanya, berapa harga dolar? Baru kita bisik sekali lagi, la ilaha illallah. Jangan kacau. Tapi kalau dia meracau, mengigau, mana surat tanah, kata dia. Balikkan lagi, la, sampai dia mati dalam keadaan husnul. Ini namanya talqin sebelum mati. Talqin yang kedua, talqin selepas dikubur, masuk ke liang lahat, dibacakan talqin di atas. Kalau datang dua malaikat mungkar nakir kepadamu, yang satu bertanya kepada man rabbuka, katakan Tuhanku Allah. Man nabiyuka, katakan kepada Nabi Muhammad SAW. Ma imamuka, katakan Al-Quran. Ma qiblatuka, katakan Ka'bah. Man ikhwanuka, katakan orang beriman. Saya lebih bersetuju talqin itu dibacakan bahasa Melayu supaya yang hadir itu faham. Kalau nak keluar dari khilaf, bacakan bahasa Arab, terjemahkan bahasa Melayu. Membacakan talqin selepas dikubur, hadisnya hadis hasan. Hadis paling tinggi sahih, di bawah sahih hasan, di bawah hasan dhaif, di bawah dhaif maudhu'. Hadis maudhu' tak boleh pakai sama sekali, palsu. Al-Bazinjan syifaun min kulli da', terung obat dari segala penyakit, palsu. Siapa yang buat? Tukang jual terung. Hadis dhaif boleh dipakai. Utlubil ilma walau bisin, tuntutlah ilmu walau ke negeri Cina, boleh dipakai. Tapi tak boleh untuk dalil hukum, tak boleh untuk dalil akidah, tak boleh untuk dasar hukum, tak boleh. Tak boleh kalau ada periwayatnya kazab, pendusta, tak boleh. Tapi kalau untuk motivasi beramal, fadail amal boleh. Allahumma lakas sumtu, boleh. Hadis hasan tak ada ikhtilaf sama sekali. Maka kata Imam Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani, hadis tentang talqin mayat selepas dikubur, hadisnya hadis hasan, tetaplah dilaksanakan. Almarhumah mak saya meninggal, saya yang membacakan talqin. Jamaah yang meninggal, kalau saya ada di situ, saya yang membacakan talqin. Nanti kalau saya mati, sampaikan pesan ke anak saya, ke keluarga saya, bacakan talqin. Puan-puan, esok subuh kalau dah azan as-salatu khairum minan naum, suami tak juga jaga, talqinkanlah. La ilaha illallah. Macam mana? Siap? Semua yang hadir maupun yang menonton melalui streaming, semuanya mendapatkan syafaat Nabi Muhammad SAW. Amin ya rabbal alamin. Salatullah salamullah ala taha rasulillah, salati rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tajuk yang diberikan kepada saya adalah maulid itu sunnah atau bid'ah. Ini tajuk amat sangat penting, apalagi kita sebagai muslim yang tidak begitu ramai di Simu. Maulid, Isra Mi'raj, nuzul Quran, 1 Muharram, itu merupakan tempat kita menyambung silaturahim, berjumpa di masjid, bertukar kabar. Maka kalau perbuatan ini dikatakan bid'ah,
Bid'ah maknanya dalalah, sesat. Kalau kita dah katakan sesat, maknanya dia masuk neraka. Sudahlah, kita tak banyak. Kita yang sikit ni pula berkelahi disebabkan masalah-masalah khilafiyah. Inilah perlu. Maka saya memang malam ni minta disediakan skrin supaya semua jamaah boleh nampak. Yang tak nampak, nampak-nampakkanlah. Nanti boleh minta kepada EJK, ini boleh di-share, dibagikan dalam bentuk PDF, insya-Allah. Baik. Terus isu yang pertama, tidak boleh buat maulid kerana tidak pernah dibuat Nabi. Kaedah orang yang melarang ini singkat pendek saja dengan 5 jari. Kalau tidak dibuat Nabi, bid'ah. Orang mengaji bertahun-tahun, di pondok 7 tahun, BA 4 tahun, Master 2 tahun, PhD 3 tahun, Profesor bertahun-tahun, sampai hilang rambut kepala. Dia mengaji cuma 5 jari saja. Kalau tidak dibuat Nabi, bid'ah. Maulid Nabi, bid'ah. Isra Mi'raj, bid'ah. Tahlil, bid'ah. Talqin, bid'ah. Menulis Allah Muhammad di dinding masjid, bid'ah. Ini merosakkan persatuan umat Islam. Maka saya perlu mengkaji ini serius. Jamaah siap atau tak siap? Udah makan? Memang kalau belum makan agak susah faham. Nah, nanti selepas saya balik ke rumah, esok ulang balik sekali lagi. Ini saya jelaskan untuk yang pertama kali. Baik. Apakah semua perbuatan yang tidak dibuat Nabi adalah bid'ah? Tak usah jawab. Setiap saya bertanya, itu nanti saya jawab sendiri. Apakah kalau perbuatan itu tidak dibuat Nabi, apakah automatically dia bid'ah? Inilah akan kita tengok dalam dalil-dalil berikut ini. Next. Beberapa perbuatan yang tak pernah dibuat Nabi. 1. Nabi memanggil Bilal. Bilal, kesini kejap. Ada apa ya Rasulullah? Saya mendengar suara selipar engkau di surga. Kresek, kresek, kresek. Tak tahulah suara selipar di Sibu ni macam mana. Di kampung saya begitu bunyinya. Saya mendengar suara selipar kamu di surga. Apa amal kamu wahai Bilal? Kata Bilal, saya melaksanakan solat sunat selepas berwuduk. Tiap kali dia lepas wuduk, dia solat sunat 2 rakaat. Ini tak pernah dibuat Nabi, tak pernah disuruh Nabi, tak pernah diajarkan Nabi, tak pernah diperintahkan Nabi. Tunjukkan saya mana hadisnya Nabi melaksanakan solat sunat selepas wuduk. Tak ada. Bilal membuat. Kalau pakai kaedah tadi, kalau tidak dibuat Nabi bid'ah, pasti Nabi panggil Bilal. Bilal, aku dengar suara selipar engkau di neraka jahanam. Kenapa kau pandai-pandai membuat-buat sembahyang sunat selepas wuduk? Nabi pasti tahu, malaikat Jibril bagi tahu. Tapi Nabi mengatakan, aku dengar suara selipar engkau di surga. Apa maknanya? Nabi memuji. Ini perbuatan tidak pernah dibuat Nabi. Sekarang saya tanya, apakah kalau perbuatan itu tidak dibuat Nabi, dibuat sahabat Nabi, lalu perbuatan itu bid'ah? Kan betul saya cakap tadi, kalau kita belum makan memang susah berpikir. Kalau Tuhan berkawan-kawan, janganlah pula bersifat kikir. Kalau kita belum makan, memang susah kita nak berpikir.
Saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ini namanya hadis takriri. Nabi memperakui perbuatan sahabat Nabi, namanya takriri. Betul. Ini namanya hadis takriri, memang betul. Tapi sebelum Nabi bertanya kepada Bilal, sebelum Nabi memperakui dia sebagai sunnah takriri, apa namanya? Nabi belum tetapkan hukumnya, dan Bilal melakukannya terus. Setiap lepas wuduk dia salat sunat, setiap lepas wuduk dia sembahyang sunat. Maka Imam Syafi'i yang sangat cerdas, inilah namanya bid'ah hasanah, dibuat baik, tidak bercanggah dengan Quran dan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, next. Ada salat sunat sebelum di. Siapa yang nak? Saya dapat cerita dari datuk-datuk bahwa ada pahlawan mujahid fisabilillah dari Sibu yang membunuh penjajah kafir umur 17 tahun. Siapa namanya? Lalu kemudian dia dihukum. Maka sesiapapun yang berjuang kerana Allah, sebelum digantung, sebelum dipancing, sebelum didudukkan di kerusi elektrik, sembahyang sunat 2 rakaat. Sembahyang sunat apa namanya? Usolli sunnatal. Nabi tak pernah ajarkan. Siapa yang membuat ini? Yang membuat ini namanya sahabat Nabi Khubaib. Sebelum dipancung kepalanya oleh musuh, dia sembahyang sunat 2 rakaat. Ini menunjukkan tidak semua perbuatan yang tidak dibuat Nabi, yang tidak diajarkan Nabi, yang tidak disuruh Nabi, tidak dilakukan Nabi, bukan bererti dia bid'ah. Dari 2 contoh ini jelas. Boleh faham? Kalau faham kita teruskan. Kalau tak faham saya ulang 2 kali. Saya kalau mengajar di kelas macam tu, saya faham tak faham, saya ulang 2 kali. Faham tak faham, saya ulang 3 kali. 3 kali tak faham, saya tanya, awak keluar atau saya keluar? Sebab kalau kita teruskan juga 2 gendangnya. Kalau tak pelajar di kelas lah, kalau di masjid kita teruskan saja. Boleh diulang-ulang esok. Ini malam ni dimasukkan, di-upload di channel. Boleh tonton esok di channel Ustaz Abdul Somad Official. Jangan lupa subscribe, like, share, and comment. Wail maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun illahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Imam ini setiap selesai Al-Fatihah dia baca Qul huwallah. Selepas baca Qul huwallah baru dia baca ayat lain. Rakaat kedua, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun illahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Baru dia baca ayat lain. Hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Kenapa baca ayat tadi Ustaz Somad tengok ke atas? Ayat itu yang saya baca tadi. Ini tak pernah dibuat Nabi. Nabi tidak pernah kalau jadi imam selepas Al-Fatihah baca Qul huwallah dulu, baca ayat lain. Tak ada. Ini yang membuat imam yang dikirim Nabi waktu perang. Lalu kemudian Nabi memuji dia. Cuba tanya imam tu kenapa dia baca Qul huwallah terus? Imam, ya. Kenapa awak kalau jadi imam baca Qul huwallah dulu, baca ayat lain?
Rakaat kedua baca qul huwallah dulu, baca ayat lain. Inni uhibbuha, saya cinta pada qul huwallah. Apa kata Nabi? Hubbuka iyyaha adkhalakal jannah. Cintamu kepada qul huwallah membuat engkau masuk surga. Jadi kalau ada tuan-tuan yang suka imam ayatnya qul huwallah, inilah dalil yang ditunggu selama ini. Next. Yang imam yang satu ni lain pula. Selepas baca ayat wa aqimus salata wa atuz zakah warka'u ma'ar raki'in, baru dia baca qul huwallah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rakaat kedua begitu juga. Wa an aqimus salata wattaquhu wa huwal ladzi ilaihi tuhsyarun. Baru baca qul huwallah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nabi tak pernah buat, Nabi tak pernah suruh, Nabi tak pernah ajarkan. Report, ya Rasulullah, ini ada imam lain. Macam mana dia? Selepas baca ayat dia baca qul huwallah. Rakaat kedua dia baca ayat, dia baca qul huwallah. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Panggil dia. Kenapa awak setiap baca ayat baca qul huwallah? Kenapa awak setiap baca ayat baca qul huwallah? Inni uhibbuha, saya cinta kepada surat qul huwallah al-ikhlas. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Akhbiruhu annallaha yuhibbuhu, bagi tahu ke dia Allah mencintai dia karena dia mencintai qul huwallah. Kenapa awak baca qul huwallah terus? Karena saya setiap baca qul huwallah ingat Allahus Samad. Inilah dia. Jangan ingat Abdul Samad, ingat Allahus Samad. Terus. Ini panjang ini. Saya dah hitung kira-kira 5 minit sebelum azan subuh lah selesai. Okay, next. Oh, tunggu. Ada seorang lelaki, dia sembahyang dari isyak sampai subuh. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Baca Fatihah. Wal maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun allahus samad. Dari isyak sampai subuh ayatnya qul huwallah terus. Nama lelaki ini Qatadah bin Nu'man. Report ke Nabi, ya Rasulullah, ya ada seseorang membuat amalan yang tak pernah kau ajarkan, yang tak pernah kau baca, yang tak pernah kau suruh, yang tak pernah kau amalkan. Siapa dia? Qatadah bin Nu'man. Apa amal dia? Dia membaca qul huwallah dari awal malam hingga akhir malam. Apa kata Nabi? Apakah Nabi marah kepada dia? Apakah kata Nabi bagi tahu kepada Qatadah bin Nu'man dia pelaku bid'ah, dhalalah, masuk neraka jahanam? Apa kata Nabi? Innaha la ta'dilu thulutsal Qur'an. Satu qul huwallah sama dengan sepertiga Al-Quran. Sepertiga. Baca 3 kali qul huwallah sama dengan sekhatam. Itulah kenapa kalau kita tahlil baca qul huwallah berapa kali? 3 kali. Nanti anak kita tanya, ayah, ya, kenapa tadi kita tahlil baca Yasin malam, baca qul huwallah 3 kali? Dari dulu memang dah 3 kali. Jangan banyak tanya. Yang banyak tanya itu Yahudi, Israel. Ini jawabnya kenapa baca qul huwallah 3 kali. Hadisnya hadis sahih. Ada dalam Musnad Ahmad bin Hanbal. Nama lelaki itu Qatadah bin Nu'man. Dia baca qul huwallah.
Jadi adik-adik saya belia-belia, nanti bila kalian nikah, istri kalian jagakan kalian tahajud malam, jangan takut, majulah jadi imam. Ayat berapa rakaat pun kul huwallah terus. Bila dia tanya, kenapa abang baca kul huwallah terus? Saya sebenarnya hafaz ayat lain, tapi ini lebih afdal. Terus Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Itu doa tak pernah diajarkan Nabi, tak pernah disuruh Nabi, tak pernah dibaca Nabi. Siapa yang membaca doa itu? Sahabat di belakang. Allahu akbar, dia baca di belakang, Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Selesai salat Nabi tanya, Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah. Siapa baca Allahu akbar kabira tadi? Dia jawab, ana ya Rasulullah, saya yang baca Allahu akbar kabira tadi. Apa kata Nabi? Futihat laha abwabus sama, dibukakan pintu-pintu langit. Kerana doa yang engkau baca, terbuka pintu-pintu langit semuanya. Kalau memang bid'ah, pasti Nabi bertanya, siapa baca Allah Akbar kabira tadi? Saya ya Rasulullah. Kerana doa yang kau baca, terbuka pintu-pintu neraka Jahannam. Iya, tapi ini kan Nabi memuji, namanya hadis takriri. Betul, ini hadis takriri. Tapi selepas Nabi tahu, sebelum Nabi tahu, dia dah amalkan lama. Apa namanya? Imam Syafi'i lah yang menyelamatkan orang yang mengamalkan yang tidak disuruh Nabi. Itulah yang disebut dengan bid'ah hasanah. Next. Sami Allahu liman hamidah. Baca hamidah pendek. Ini mana ada pernah saya dengar dari menara masjid suara Sami Allahu liman hamidah. Rupa nama bini dia Hamidah. Mohon maaf Puan Hamidah kalau kebetulan. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Orang Sibu bacaannya macam itu. Dah lama tak sembahyang ni. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Tapi orang ini bacaannya lain. Apa kata dia baca? Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih. Selesai sembahyang Nabi tanya, siapa yang membaca doa yang tak pernah aku ajarkan tadi? Aku dengar. Siapa yang tadi baca doa itu? Ana, saya yang baca itu ya Rasulullah. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ra'aitu bid'atan wa thalathina malakan. Aku tengok 39 malaikat turun dari langit berlomba-lomba ingin mencatat doa yang engkau baca. Tak pernah diajarkan Nabi, tak pernah disuruh Nabi, tak pernah dibuat Nabi. Nabi tak pernah baca sekalipun. Next. Itu tadi waktu Nabi masih hidup. Kalau ada orang yang berhujah, itu yang disampaikan Abdul Samad di Masjid An-Nur Sibu, itu waktu Nabi masih hidup. Oke, ini sekarang Nabi selepas meninggal dunia. Nabi meninggal, sahabatnya membuat amalan yang Nabi tak pernah suruh. Apa dia? Abu Hurairah bertasbih setiap malam 12.000 kali tasbih. Subhanallah, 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 subhanallah. Jangan kerana ingin cepat bunyinya tak jelas. Subhanallah, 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 subhanallah 12.000 kali. Sekarang kita pakai kaedah 5 jari. Kalau tidak dibuat Nabi, bid'ah, dolalah, neraka. Pertanyaannya, pernahkah Nabi mengajarkan, hai sahabat, sebelum tidur malam bacalah tasbih 12.000 kali? Pernah? Mana pernah? Jadi kalau begitu masuk neraka lah Abu Hurairah.
Apa nama perbuatan ini? Nama perbuatan ini bid'ah hasanah. Tidak disuruh Nabi, tidak dibuat Nabi, tidak dilakukan Nabi, tapi perbuatan ini baik dan tidak bercanggah dengan Quran dan Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi. Salatullah salamullah bid'ah. Sallallahu ala Muhammad bid'ah. Maulaya salli wa sallim bid'ah. I want to break free. Ini boleh, ini tak apa. Apa ni? Baik, tak bercanggah dengan Quran dan Sunnah, disuruh bersolawat, memuliakan Nabi,